se abbiamo non lo so come on baby come on baby I'm a wanna good time quanto lagga la madonna si siamo assicenti come le sfede del drago ognuno ha cazzo i suoi parco dia no io sono vicino a te io la trollo io la trollo perché arrivo senti che mi insegue Andy li ho killati questi mi sparano in mille stanno prendendo il suo molto bene ma anche tra un'ora cioè quando vuoi allora questa la prendiamo buonasera dottori avete pure mediche? da me? mamma mia quanto lagga mi ha furgato dov'è sto stronzo ragga è boxato è boxato è mio ognuno hai un muro di ferro Andy? raga ho due boxati qua Andy aiutami sta arrivando sta arrivando aiuto aiuto c'è la bolla vecchio c'è la cazzo di bolla non ci credo Andy merda ne vengono entrambi buoni fatto fatto ma che cazzo vuoi che c'è la bolla porco dio potrebbe non finirmi ora eh c'è la bolla arrivo mia nonna non la bolla la porrezza non c'è ragazzi quindi potete stare anche uno singolarmente no vecchio non aprire tranquillo tranquillo ehzz no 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 non fumo manco se mi paghi Taddins sta restando qua staccato stronzo vieni qua nel fumo è inconcebibile ormai lo capirò sono stronzo basta giocare giocate tutti uguali siete veramente dei cani io ve lo faccio anche fare è colpa mia attenzione mi piace da tenere la bomba in mano come gli schifili bravo F a un Giuseppe Verdi da me arrivo buonasera ma dove è andato sto stronzo morto questo menu qua su una bella rissa ma anche più di un fight che sta già rissa quest'altro 110 10 apri zio maledetto lo vedo infatti sono un fenomeno grande pizze perché non imputo laga mica siamo in dodici regà col cazzo che ti lascia restare figlio di puttana mi bravamo mi bravamo mi bravamo dai ma come vuoi la mia vita come vuoi la mia vita come vuoi la mia vita ma pare veramente una turbo cogliona seee ok godo stronzo adesso non resti un cazzo cazzo tentaventi out presto sto lì un cazzo vai vai bravo buonasera dottori buonasera mamma mia quanto è bello dare gli schiaffi ve lo giuro mi piace troppo troppo bello grazie scazzo eh qua ho rischiato devo dire ciao metti grazie del prime dove la gentaglia troppo bella arena life game con te nazza mamma mia che noia cazzo oddio basta prondon buonasera ti ho fatto un po' di diciamo 3v1 colleghi rimane l'ultimo pecorellico grazie skin di merda guarda come cazzo è meraviglioso il topo che vola è il topino ma dov'è l'ultimo stronzo che cazzo mi spray cane guarda come vola eh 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 buonasera Andy sì buonasera pizza e fan io la prima di manare lo dici solitamente? bah difficile ma l'avete trovato lo sto è qua sto? ma veramente è lì è qua è qua è morto di zona eh attenzione no no mica te c'è te ne volevi lavare subito le mani dici buonasera bella pizzo bella pizzo bella pizzo bella pizzo